Ada suara aneh datang dari gudang. Ingat gak gudang? Pintu masuk belok kiri. Wah, daerah tangga sini gelap banget ya. Emang daerah tangga sini paling gelap, guys. Wah, ada laba-laba. Nah, berarti dari sini belok kanan ya. Kita cek ya, guys. Ada suara serius, guys ya. Harusnya di sini. Apa ini? Anjir, ampe. Astagfirullahaladzim. Jam jancu kabel. Belum ini kan, belum imsak kan, jam jancu kabel.